Mwiriho neza bakunzi bagaseke k'amakuru official mbahaye ikaze mbere yo gupfundura agaseke k'uyu munsi reka manzi bagezeho iyi nkuru yihutirwa cyane aho kuri uyu 29 amatingabo za SADC zatsinzwe ku rugamba zari zifatanije na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zihangaye muri imaze M23 zacyuye ibikoresho byazo zibinyujije mu Rwanda. Ibi bikoresho birimo ibifaru bikururwa n'iminyururu ndetse n'iby'ibinyabiziga bisanzwe nibwo byatangiye kwambuka ku mupaka wa Rubavu. Hari yashize igihe bivuga ko SADC izataha inyuze ku kibuga kinini cya Goma ariko ntibyakunze ari ukanda ni makuru nayo akava ko ngo batashaka guca mu Rwanda kuko ngo bumvaga ko cyaba ari igisebo. SADC inyujije ibikoresho mu Rwanda nyuma yo gutsindwa n'umutwe wa M23 mu Rwanda wabaye mu bice bitandukanye muri Serezo bwa Kongo haba muri teritwari ya Masisi, Rucuru, Nyiragongo n'umujyi wa Goma. Umuryango wa SADC wari woreje ingabo zibarirwa mu 5000 muri Serezo bwa Kongo icyo rurutse gutangaza ko ari abasirikare bagera kuri 200 wabuze bikeye ko bice mu mirwano bari bahanganye muri Nyekemaza M23. Agaseke k'amakuru mu karere ngapfunduriye muri Kenya. Abategetsi muri Kenya bahagaritse ibigo by'imikino y'amahirwe bizwi nko gutega cyangwa se betting mu gihe cy'iminsi 30 bakaza amabwiriza mashya. Urwego de Betting Control and Licensing Board rugenzura imikino y'amahirwe muri Kenya rwavuze ko rubaye rufashe umwanzuro uko bigaragara ko abanyakenya benshi bitabira imikino cyangwa se gutega y'amahirwe no kuvuga betting kurusha indi mirimo mu gihugu. Uru rwego kinyamakuru Destiny gito cyavuze ko rwasabye ibigo byose byamaza n'ibinyamakuru n'abantu bazwi cyane ku mbuga nkoranyambaga kutabyamamaza muri uku kwezi kose kuko ibigo ngo byarakabije kwiyamamaza. Rubandira shikize ko ari inzira y'ubusamo yo kugera ku bukire muri Kenya. Urwego rwavuze ko ibinyamakuru muri Kenya byamazaga ibigo bikora imikino yo gutega ku bwinshi kuko basangaga kuva saa 11 za mu gitondo kugera saa 4 za nijoro nta kindi bamaze uretse ibyo bigo bikarura abakiri bato basanzwe bishakisha no duke bariragaho tukaribwa muri ubwo buryo. Uku kwezi imikino y'amahirwe abayihagaritswe muri Kenya abafite ibigo byabikoraga basabwe kujyana amatangazo byamazaga mu nzego zibishinzwe hakareba uko byakorwaga. Ibinyamakuru bicukumbura muri Kenya byari biherutse gutangaza inkuru ko imikino y'amahirwe yoretse igihugu kuko buri mwaka abanyakenya bashora hejuru ya miliyari 700 z'amashiringi muri iyi mikino. Ako kavagari k'amafaranga leta ya Kenya yagahakanye ivuga ko abanyamakuru bakabije ishimangira ko ibigo by'imikino y'amahirwe bikoresha abanyakenya barenga 10,000 bigafasha n'imiryango irenga 500. Ikibazo cy'imikino y'amahirwe ariko muri aka karere ntigihangayikije abanyakenya gusa kuko no mu Rwanda ikinyamakuru igihe giherutse kwandika inkuru ivuga ko betting iri gusya itanzitse mu Rwanda bamwe ngo basigaranye ibyo bakenyereyeho gusa. Iki kinyamakuru cyandika mu Kinyarwanda muri iyo nkuru yacyo kivuga ko abantu harirwa muri miliyari 1.6 ku isi bitabiriye imikino aho bifashisha uburyo bw'ikoranabuhanga cyangwa za kazi n'ubundi buryo butandukanye. Ibi ngo bigatuma sosiyete z'imikino zinjiza byibuze zagera kuri miliyari 500 z'amadolari buri mwaka. Mu Rwanda ho gusa zikaba zinjiza arenga miliyari 640 z'abanyarwanda. Imikino y'amahirwe yageze mu Rwanda by'umwihariko mu 2004 nyuma y'uko rwitabira imikino y'igikombe cya Afurika cyabereye muri Tunisia mu mwaka ukurikiyeho nibwo imikino yahise yemezwa. Ibyatumye benshi bayibuka ndetse umuco kuri bo. Icyo kinyamakuru cyo mu Rwanda cyavuze ko mu kiganiro cyageranye na bamwe mu rubyiruko rw'abatse inzira yo gukina imikino y'amahirwe bamwe ngo batanatinya no kuvuga ko bazayivamo ari uko ubuzima bwahindutse bigaragara. Uretse avuga ko bariwe amafaranga batazi umubare ariko bigoye guhamya uko yanganaga. Icyo kinyamakuru cyo mu Rwanda cyavuze ko ari umumotari washoye moto 2 zari zimutungiye urugo zose zirashya mu mvugo ikoreshwa n'abambejwe n'iyi mikino ubu akaba ashaje ataragira aho ataha. Bamwe mu badepite mu nteko ishinga amategeko mu Rwanda ariko bagaragaje ko imikino y'amahirwe itari ikwiye gushyirirwaho imisoro ahubwo yari ikwiye gukumirwa mu kurengera ubuzima bw'abaturarwanda. Perezida wa Komisiyo y'Ingengo y'Imari n'Umutungo wa Leta mu nteko ishinga amategeko Depite Uwamariya Odette avuga ko ikigamijwe mu gushyiraho imisoro ari ukunoza uburyo bikorwaho kubihagarika. Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Imari n'Imigambi ushinzwe imari ya Leta Godfrey Kabera yerekana ko kuba imikino yasoreshwe bidashimangira ko Leta iri gushishikariza abaturage kuyitabira. Kimwe no muri Kenya mu Rwanda naho usanga bagana imikino y'amahirwe ari abantu basanzwe n'ubundi basunikiriza ubuzima kuko benshi bumva ko ari amahirwe yo kugera ku bukire abasekeye. Bamwe mu banyakenya bakoresha imbuga nkoranyambaga bari bamaze igihe bashyira igitutu ku butegetsi basaba ko bwahagarika iyi mikino bashinja kugira abagabo ibigoryi no gutuma nta muntu ugitekereza ikintu cyagirira rubanda akamaro. Bose babatswe no gutega hakaba hari abaribwa bakiyahura. Hagati ariko bibise yagaragaje ko mu nzego zishinzwe umutekano za Kenya bishe barasha bigaragambyaga mu nteko ishinga amategeko bamagana imisoro mu kwezi kwa gatandatu k'umwaka ushize. Isesengura icyo kinyamakuru cy'Abongereza cyakoze ry'amafuta arenga 5,000 rigaragaza ko biciye aho ngaho nta ntwaro bari bafite ndetse ngo nta nkeke bari bateje. Itegeko nshinga rya Kenya ryemera uburenganzira bwo kwigaragambya mu mahoro ndetse izo mfu zateje uburakari mu baturage. Nubwo komisiyo mu nteko ishinga amategeko yategetse urwego rugenzura imikorere ya polisi gukora iperereza kuri izo mfu z'abiciye mu mihanda wo mu murwa mukuru Nairobi ndetse no gutangaza ku mugaragaro ibyo rwagezeho, nta raporo ijyanye n'ubwo bwicanyi bwabereye ku nteko ishinga amategeko yari yatangazwa ndetse nta muntu n'umwe wari waryoza ubwo bwicanyi. Nararanganije amaso ibinyamakuru byandikirwa muri Tanzania abanyamakuru bakiza amakaramu ku mpapuro barandika. Manasiko Minisitiri w'Ubuzima muri Tanzania Dr. Jenista Muhagama yategetse amavuriro yose mu gihugu n'ahatangirwa serivisi z'ubuvuzi kutongera gufatira imirambo y'abantu bene wabo babuze ubwishyu bw'ibitaro
ubwo yatangizaga ibikorwa byo gukingira mu ntara ya Tabora. uyu mutegetsi yibukije abaganga ko bakwiye kwibuka itegeko rirengeranya kwigendera rivuga ko nubwo yapfuye akwiye icyubahiro. yavuze ko gufatira umurambo ari igikorwa cyo gushinyagurira abasigaye ndetse ngo ni igikorwa cya kinyamaswa. ikinyamakuru The Citizen cyavuzwe Minisitiri Jenisita yavuze ko abantu bose batazubahiriza amabwiriza leta yashyizeho batazareberwa izuba. ahamya ko uretse kuba bitera agahinda kudashyingura umuntu wawe wapfuye kandi umubitsi atazamuzura, binahangayikishije ugendeye ku myemerere y'amadini asaba ko umuntu upfuye atarara adashyinguye, cyane cyane nk'abayisilamu. umunyamakuru yanditse ko mu karere ka Tabora abategetsi babwiye Minisitiri w'ubuzima ko abaturage bakennye basigaye baza gusaba leta ubufasha bwo kwishyura ibitaro mu gihe abarwayi babo bapfuye bakabura uko bishyura. nasimbukiye muri Kongo Kinshasa, abanyamakuru bicaye imbere ya mudasobwa barandika. banditswe Visi Minisitiri w'intebe w'Ububiligi akaba na Minisitiri w'ububanyi n'amahanga Bwana Maxime Prevost yasabye abanyekongo gusa sinzobe mu biganiro bihuje bose bagashakira hamwe umuti w'intambara zugarije uburasirazuba. Radio Okapi yavuze ko Bwana Prevost yavuze ko ashima intambwe zatewe n'ibihugu nka Amerika na Qatar mu gushaka gukemura amakimbirane muri Kongo Kinshasa. uyu mutegetsi wo mu Bubiligi yari Kinshasa abwiye Perezida wa Kongo Bwana Tshisekedi ko uruzinduko rugamije ahanini guhamya umubano usanzwe hagati ya Kinshasa na Buruseli. Bwana Prevost ageze ku ntambara muri Burasirazuba bwa Kongo avuze ko ashyigikiye ko ingabo z'amahanga zitatumiye muri Kongo Kinshasa zitazikareka kuvogera ubusugire bw'iki gihugu. hagati aho umuhuzabikorwa w'umugambi w'amahoro watangijwe n'amadini arimo ihuriro ry'abasenyeri Gatolika n'Abaporoso Senko SSC Bwana Mumenge yasabye Perezida wa Kongo Tshisekedi guhana ikiganza na mugenzi we yasimbuye Joseph Kabila Kabange mu nyungu zo guha amahoro abanyekongo. uyu mugabo uvuga ko yabaze mu butegetsi bwa Ruhande Zire Kabila avuga ko abagabo babiri yari bupfundo ryo kugira ngo abanyekongo batekane kandi ko bitaba ari ubwo igihe bahana ibiganza bagamije kuzana amahoro mu gihugu. ikinyamakuru Media Congo Kadomonete cyavuze ko Bwana Mumenge yavuze ko nk'igihugu bafite amahirwe yo kuba bafite Perezida Joseph Kabila wategetse Kongo imyaka 18 agasanga nta mpamvu akuriye yo kugira uruhande na rumwe wogamiraho gukora umutungo bwite w'igihugu, akwiye kugishakira amahoro ku bubi na bwiza. kuri Felix Tshisekedi utegetse igihugu, Bwana Mumenge yavuze ko nka perezida uriho afite umuzigo utoroshye wo kubanisha abanyekongo bose, akwiye gutera intambwe agahana ibiganza na Kabila yasimbuye bagaha amahirwe amahoro muri Kongo Kinshasa. uyu mugambi w'amahoro w'abihaye Imana b'Agatolika n'Abaporoso urashyigikiwe muri Kongo Kinshasa yose, yaba abakunda ubutegetsi n'ababurwanya. n'ibihugu biri mu buhuza nabyo byemera uyu mugambi kandi birawushyigikiye, ariko igikomeye ni ukuba Kabila uko bimeze ubu yahura na Perezida Tshisekedi. hagati abasirikare 5 mu ngabo za Kongo bishwe n'abandi yahise ashimuta umushinwa mu ntara ya Tanganyika. Radio Okapi yavuze ko abantu bitwaje intwaro bateze igice abasirikare 5 mu ngabo za Kongo banashimuta umushinwa. byabaye kuwa gatandatu muri teritwari ya Karemi mu ntara ya Tanganyika nk'uko byavuzwe n'abahatuye. icyo gitero cyabereye ku muhanda Karemi Kabimba mu gace kitwa Kipori mu birometero 50 uvuye i Karemi. imodoka zarimo bari abasirikare n'umushinwa zaguye mu cyo cyatezwe n'abantu bitwaje intwaro mu masaha 4 za mu gitondo nibwo kiriya gitero cyabaye. imodoka zavaga mu gace ka Kabimba zigiye mu mujyi wa Karemi. amabandi yataye imodoka zarimo abasirikare ahita arasa 5 barapfa, undi umwe arakomereka ariko nawe nyuma yaje gupfa nk'uko Radio Okapi yabitangaje. undi wakomeretse ni umushoferi waje kujyanwa kwa muganga. amabandi yatwaye bunyango umushinwa wakoreraga uruganda rwa sima rwitwa JRC. John Mutombo umuyobozi wa teritwari ya Karemi yabwiye Radio Okapi ati twabuze abasirikare 5 bari berekeje abashinwa bagiye i Karemi. yavuze ko bamagana igitero nka kiriya cyaguyemo abasirikare ba leta muri buriya buryo. ibikorwa byo gushimuta abashinwa bikunze kuba muri uriya muhanda Karemi Kabimba. umwaka ushize abasirikare 4 ba FARDC bari berekeje imodoka z'abashinwa bishwe n'amabandi yitwaje intwaro anashimuta abashinwa n'ibazo leta ya JRC muri kariya gace. n'ubundi abo bashinwa baje kurikurwa ari uko hatanzwe amafaranga. agaseke k'amakuru mu karere ngapfunikire muri Uganda, abanyamakuru bakodeje ba muri no barandika. banditswe cyakaye n'UPR itavuga rumwe na leta muri Uganda ryavuze ko kuwa mbere igipolisi cyafunze ibiro byaryo kikaburizamo umugambi wo gutegura urubyiruko mu gihe cy'amatora. iri shyaka rivuga ko abapolisi bafite imbunda baramukiye ku biro by'ishyaka bagakubitaho imiryango, ariko polisi yavuze ko yari yariteguje ko ritagomba gukina n'ibikomeye muri iki gihe. ikinyamakuru Daily Monitor cyavuze ko umunyamabanga mukuru w'iri shyaka NUP yashinja polisi ya Uganda ubumenyi buke mu nyito za politike. iri shyaka buri wa mbere rigira ikiganiro n'abanyamakuru rikagaragaza ibyo rishaka gukora mu cyumweru cyose. kuwa mbere ryari ryatumye abanyamakuru mu cyiswe Young Protest Vote bivuga ubukangurambaga buhamagara urubyiruko kwitabira amatora ariko ntiruve ku biro by'itora amajwi atabazwe mu nyungu zo guteza imbere demokarasi. iri shyaka ryavuze ko polisi ya Uganda yahamuwe n'ijambo protest bisobanuye imyigaragambyo, rigasanga nta kintu cyagomba kubuza abapolisi akandi kazi ngo birirwe bafunze ibiro by'ishyaka ryari mu bukangurambaga buhamagarira urubyiruko rwaryo kwitabira amatora. komisiyo y'amatora y'u Rwanda ivuga ko amatora umwaka utaha azabimburirwa n'ay'ibanze azatangira mu kwezi kwa gatandatu y'uyu mwaka. iyi komisiyo yasabye abanyarwanda kuzirikana ko igihugu gishaka amatora ari mu mahoro aciye mu mucyo no mu bwisanzure. umwaka utaha hazatorwa perezida ndetse n'abo mu nzego z'ibanze. hagati abari ku biro bya perezida w'u Rwanda byahamagaza abagize inteko ishinga amategeko bo mu ishyaka riri ku butegetsi guhura na perezida Museveni kuwa gatanu. ikinyamakuru Chimp Report cyavuze ko batazwi ikizaganirwa ariko bahamagajwe mu gihe hari itegeko riraje ishinga igihugu ryo kuvugurura igisirikare cya Uganda UPDF Act.
icyo kinyamakuru kibona ko hamaze iminsi impaka z'ububasha bw'inkiko za gisirikare ku basivile muri Uganda, kigakeka ko abadepite bagiye guhabwa imirongo ku buryo iri tegeko nirigera mu nteko ishinga amategeko rizatorwa nta kibazo kibayeho, cyane ko Perezida Museveni yagaragaje kutanyurwa n'imyanzuro y'urukiko rw'ikirenga rwambuye ububasha inkiko za gisirikare ku basivile.